Jalannya deras sekali kawan. Kendaraan masih aman melewati jalan alternatif, jalan lintas Volga dengan Padang Sidempuan. Aduh, kuat kali anginnya kawan. Dilakukan kebersihan lagi, mengumpulkan puing-puing kayu yang ada di dekat rumah warga. Ini tidak jauh dari aliran sungai Garuga 3. Oke kawanku, kembali dilakukan pengangkatan jembatan beli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Sarjana Jalanan. Hari ini Kamis 25 Desember 2025. Ini di jam 11:10. Dan di sini kita lihat jembatan belinya proses pemasangan kawanku. Itu satu sudah ditarik kawan, pakai kren. Dan kondisi akses jalan saat ini masih lancar kawanku, tidak ada kendala. Oke kawanku, sebelum melanjutkan videonya, alangkah baiknya ditekan dulu subscribe, like, dan komen supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel Sarjana Jalanan. Inilah kondisi terkini pembuatan jembatan belinya kawanku. Mari kita doakan supaya pembuatan jembatan belinya lancar dan tidak ada kendala. Ini dari PT Nindya Karya Peduli. Oke kawanku, kembali dilakukan pengangkatan jembatan beli.
Kembali hujan kawanku, Desa Garoga. Ini di jam tengah 2 ya. Hujan deras lagi kawanku. Semoga tidak terjadi lagi banjir bandang. Hujannya deras sekali kawan. Oke kawanku, saat ini kita lihat kendaraan masih aman melewati jalan alternatif, jalan lintas Wolga dengan Padang Sinimpuan. Hujan semakin deras kawanku. Kita lihat di hulu sungai ini, di sana hujan juga kawan ya. Aduh, kuat kali anginnya kawan. Yo gas bang, gas. Kondisi saat ini masih hujan kawan-kawanku. Ini di jam 3 sore lewat 20 menit. Sini kita lihat ekskavator masih bekerja. Oke, terpantau di sana ada 3 unit truk Hino dari arah kota Sibolga menuju arah kota Padang Sinimpuan. Kita lihat masih aman melewati jalan ini kawanku ya. Kita lihat ada 3 unit. Yuk.
Oke, kita lihat di sana bertambah 1 unit lagi truk kawanku ya. Truk berwarna merah. Oke, kita lihat sudah berjalan. Ini dari arah Sibolga menuju arah kota Padang Selimpun ya. Kita lihat banyak sekali kendaraan truk yang melewati di sore hari ini. Kita lihat kendaraannya masih aman melewati jalan ini kawan ya. Oke kawan, truk bantuan di sana ada 1 unit truk tangki dari Sibolga menuju arah kota Padang Selimpun. Saat ini BBM di Padang Selimpun Gunung Tua Penyambungan sudah aman ya.
Oke kawanku, dilakukan kebersihan lagi, mengumpulkan puing-puing kayu yang ada di dekat rumah warga. Ini tidak jauh dari aliran sungai Garuga 3. Dan ini besar sekali kayunya kawanku ya, tanpa ada ranting dan akarnya kawan ya.